Анас ибн Малик ал-Ансари, радияллаху анху. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Анас ву дуьхьал дерг сахьаби. Я АллахӀ, даьхни лолахь цунна, доьзал лолахь, беркат делахь цунна, аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Анасина доӀа дина. Анас жима вара, цуьнан нанас Гӏумайсас, цуьнан ши тоьшалла хьехначу хенахь, цо цуьнга ши шахӀадат Дала дайтинчу хенахь, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Цо цуьнан жима дог бусалба дин пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, везарца хьаладуьзучу хенахь. Анасина Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена вуьйцуш хазарций чӀогӀа везавеллера, чӀогӀа везавеллера. Цуьнгахь цхьа а тамаш бац, лергана наггахь бӀаьргалла хьалха хӀума дезало. Ма дукха сатийсинера, ма дукха сатийсинера жима кӀант шен пайхамар волчу Мекке ваха. Я и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш долчу Медине ван, шен и гарца самукъа дала, цуьнца цхьаьнакхетарца ша воккхаве. Дуккха а дӀа ца яханера, дӀа ца яьллера, Мединехь даьржира. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан накъост Абу-Бакр Сиддикъ оцу Медине вогӀуш новкъахь ваьлла. Самукъадаларо хьалъюьзура хӀора хӀусам а, хӀора дог, бӀаьргаш, дегнаш оцу беркате болчу некъе дӀахьуьйсуш бара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан накъостий Абу-Бакр Сиддикъий гӀулчаш шайна тӀейохьуш болу. Бераш нахана юкъахь даржо буьйлабелира, хӀора Ӏуьйре хьамаца кхета, Элча хьавогӀуш, Элча хьавогӀуш бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Анаса оцу кегий берашца цхьаьна Элча хьавогӀу аьлла хеташ болу некъа. Анаса цаьрца цига некъа водара, делахь цхьа а ма ган ца гой, гӀайгӀане хир юхаверзара. Цхьана Ӏуьйранна шен буьйсанна ваьхьа эгаш долу тӀадамаш хаза хьожа йогӀуш хилла йолчу, шен хаза сурт, хаза куц хилла долуш йолу Ӏуьйранна наха маьхьарий туьйхира Мединахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан накъост Абу-Бакр Сиддикъ Мединан герга ву аьлла, хьавогӀуш. ТӀаккха и нах, и боьрша нах оцу беркате болчу новкъа бирзира уьш, шайна нийсонна, диканна пайхамар хьавогӀуш волу. Къийса луш тобанашкахь Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀебоьлхуш бара уьш, шайна юккъе хӀуьттуш кегий берийн тобанаш, кегий берийн тоба. Шайн юьхь тӀехь самукъадалар гучудолуш, оцу самукъадаларо шайн кегий дегнаш хьаладуьзу. Оцу коьрте хӀоьттина вара жима кӀант Анас ибн Малик ал-Ансари. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъостий Абу-Бакр Сиддикъ царний хьавогӀуш вара. Оцу тобанаш, оцу юьзза йолу тобанашна юккъехула, боьрша нахах а, кегий берашех, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу-Бакр дӀавахара оцу тобанаш юккъехула. Амма шайн чохь Ӏаш болу зударий, кегий йоӀарий, уьш тхойна тӀе хьалабевллера, хӀусамаший тхойна тӀе хьалабевллера уьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ган гӀерташ дӀахьоьжуш, шаьш ала а волуш, муьлха ву и царех, муьлха ву и царех. И де дукха нах гулбелла дицлур долу де дацара. Дукха нах гулбелла де дара, и дицлур долу де дацара. Анаса ша бӀешарал сов ваьлча, и де дагадогӀуш лаьттира. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединехь сецча хенахь, ГӀумайса бинт Милхьан, Анасин нана тӀееара цуьнан, шен цӀийний шен жима кӀант вахьаш, шен жима кӀант волуш, шена хьалха а ваьлла хьавогӀуш. Шен ши кӀажар хьаьжа тӀехь ваха оллаелла меттах юьйлуш йолуш. Элчаннига, Ӏалайхиссалату вассалам, могуш-паргӀат хаьттира цо, тӀаккха цо элира: «ХӀай Делан Элча, цхьа а зуда я стаг ца дисна ансаршех, хьуна цхьа совгӀат диний бен. Суна хьуна совгӀат дан хӀума ца карадо, хӀара сайн кӀант бен. И кӀант хьаэцахь, цо хьуна луъучул гӀуллакх дойла». Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу жима кӀантах самукъаделира, воккхавира и цунах. Цуьнан коьрте шен сийлахь долу куьг хьакхара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кӀажарна, хьаьжа тӀе ваха оллаелла кӀажарна, шен тӀеда пӀелгашца Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг хьакхара, иза шен хӀусаме хьаийцира цо тӀаккха. Анас я Унайс, цара цунах хьосташ олуш ма-хиллара, 10-гӀа шар чохь волчу, 10-гӀа шарахь вара и, ша Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх дарца декъала хуьлучу хенахь. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьналлехь цуьнан куьйга кӀелахь вехира Анас, и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла дуьхьал ваххалц. Цо пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, яьккхинарг кхоччуш 10 шо дара. Оцу 10 шо чохь цо Ӏамийра Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, нийсонах ша шен са цӀандийриг. Ай шен амал, шен гӀиллакх хаза даллал Ӏилма Ӏамийра цо, нийсо хьаийцира цо цуьнгара. Элчанан къамелах, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дог хьаладуьзира цо. Пайхамаран хьелашех, цуьнан ахбарашех, цуьнан къайленашех, цуьнан сифаташех цхьанне ца довзийнарг довзира Анаса. Анаса Элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх кхечира цуьнга, цхьана беран шен дегара ца кхоччу барамехь. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь долу куьцеш билгалделира цуьнга, цуьнгара гира цуьнан, Элчанегара хаза куьцеш гира цуьнан, цуьнан хаза сифаташ гира цуьнан, дуьнено шена завидовать дийр долуш, дуьне шех хьийгар долуш. Анасин дуьту вай тӀаккха къамел, дийцар оцу нуьре долу цхьадолу суьрташех. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца лелош хилла юкъаметтигах, ша цуьнан Ӏуьналлехь, цуьнан куьйга кӀелахь волчу хенахь. Цуьнан иза гӀолехь хуур ду, иза куц хӀоттадарехь, иза ницкъ кхочуш хир ву. Анас элира, Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, нахах уггар хаза гӀиллакх долуш, нахах уггар дагана паргӀат, ай нахана гечдеш уггар собаре, царах уггар дукха къинхетам болуш вара. Цхьана дийнахь ша Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вахийтинера боху шен цхьана хьаште. Ша тӀаккха цхьа ловш, базарахь ловш бедаш гина, цаьрца ловш царна тӀе вахара ша. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сайга де аьлларг кхочуш ца деш, цо сайга омра динчуьра ца воьдуш. Со царна тӀекхаьчча хенахь, оцу бешана тӀекхаьчча хенахь, суна хаавелира, сайна тӀехьа хоьттина лаьтташ цхьа адам хааделира суна, сан бедар хьалаьцна. Со юхавирзинчу хенахь, иза Элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, воьлуш лаьтташ. Ша ала олуш: «ХӀай Унайс, ас хьайга омра динчуьра ваханий хьо, ас хьайга гӀо аьллачуьра ваханий хьо?» Со тӀаккха хьере хилла, ас элира: «Вахана», аьлла. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа ас элира: «ХӀай Делан Элча, воьду хьуна со хӀинца», аьлла. «Валлахи, 10 шарахь цуьнан гӀуллакх ма дина ас, цкъа а ас дина долу хӀуманна ахь хӀунда дина ма ца аьлла цо, я ас дитина долу хӀуманна ахь хӀунда дитина ма ца аьлла цо». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Анас кхойкхучу хенахь, шена и везар гучудоккхуш, и хьостуш, цуьнан цӀе хьостуш йоккхуш вара, Унайс аьлла. Наггахь Унайс алара цо, наггахь я бунай, хӀай сан жима кӀант алара цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Анасина шен хьехарш лора, цуьнан насихьаташ дора цо. Оцу насихьаташа Анаси дог хьалдосуш, цуьнан хьекъал дӀалоцуш. Оцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан деш хилла долу насихьаташех ду: «ХӀай сан кӀант, хӀай сан кӀант, ахь къахьегалахь, хьайн ницкъ кхачийта, хӀора Ӏуьйранна, суьйранна, цхьана бусалба стагана хьайн даг чохь ямартло ца хилийта». Ай, Ӏуьйранна, суьйранна аьлча даимна боху маьӀна цуьнан. «ХӀай сан кӀант, иза сан суннатах ду хьуна, сан некъах ду хьуна, сан суннат дендиниг, ай, сан суннатийн Ӏамал йиниг, цуьнан со везна хьуна, со везниг иза соьца ялсаманехь хир ву хьуна. ХӀай сан кӀант, хьо хьайн хӀусаме чу вахча, салам лолахь, иза хьуна, хьан хӀусамна беркат хир ду хьуна». Анас бин Малик, радияллаху Ӏанху, Элча веллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, 90 сов шарахь вехира и. Оцу хан чохь цо дегнаш хьалдосуш, Элчанегара ша эцна долу Ӏилманах. Иштта цо хьалдосуш адамийн хьекъалш, Элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша эцна йолу фикъхах, динах кхетамах. Цо хьалдуьзира адамийн дегнаш, асхьабашна, табиӀинашна юкъахь ша яржош хилира Элчан нийсонах. Нийсонца хьалдуьзира цо. Иштта ша нахана юкъахь даржош хилла долу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь долу белхаш, сийлахь долу дешнаш цӀийна. Анас бин Малик шен дегӀан дахар чохь бусалба нахана верза меттиг хилла лаьттира, маржиӀ хилла. Уьш шайна цхьа хӀума эма деллан цуьнга боьрзуш, шайна цхьа, шайн кхетам цхьа хӀума, цхьа хьукма холчу ма деллан цуьнан тӀе товш. Оцу нах ду, уьш цуьнга берзарх ду, цхьа динехь къийсош болу нах, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь хьовд хилар хьокъехь къамелаш деш бара уьш, цара тӀаккха Анасега хаьттира оцунах лаьцна. Анас элира: «Суна ца моттара, шу санниш галлалц со вехар ву, хьовд хьокъехь къийсалуш. Ша шена тӀехь Мединехь къена зударий ма битина ша, царах цхьа а ламаз деш ма яцара, ламаз динчул тӀаьхьа Аллахьига оцу хьовданах шена хи мала де аьлла деххий бен». Анас бин Малика Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дагахь лаьтташ вехара ша дийна мел ву. ЧӀогӀа самукъа долуш вара и ша Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал кхаьчча денца, дукха бӀаьрг хи долуш вара и ша цуьнах къаьстина денна. Дукха Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел далош вара и, дукха цуьнан къамел дуьйцуш вара и. Сутара вара и Элчанна тӀаьхьавацарехь, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан белхашкахь, цуьнан дешнашкахь, Элчанна деззарг дезаш, Элчанна ца дезарг ца дезаш. Цуьнан уггара дукха дагадогӀуш долу, дукха дагахь лаьттина долу Элчанца ша яьккхина, даьхна долу деношех ши де дара. Ша уггар хьалха Элчанца цхьаьна кхетта долу де, ша цуьнца тӀаьххьара дӀасакъаьстина долу де. Дуьххьарлера де дагадеанчу хенахь самукъадалар цуьнан воккхавера. ШолгӀа де шен коьрта чу тесча, доккха са доккхий велхара Анас. Шена гондахь берш белхабора цо. Дукха олуш вара и: «Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гинера суна Медине чу веанчу хенахь. Иштта Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гинера суна и тхуна юкъара дӀа эцча хенахь Дала». И санна, оцу шиннах тера цхьа, оцу шина дийнах тера цкъа а дегина дац шена. И Медине веанчу хенахь оцу Медина чохь мел долу хӀумано нур деллера, и валан шен Далла дуьхьал ван и герга ваханчу дийнахь оцу Мединахь мел долу хӀумано бода беллера. ТӀаьххьара суна и гинчу хенахь, тӀаьххьара суна и гинчу хенахь, йовмул иснайн дара и, понедельник дара и, цуьнан комнате дуьхьалара и пардо дӀадаьккхинчу хенахь. Цуьнан юьхь гира суна Къуръанан цхьа кехат долуш санна. Нах оцу дийнахь Абу Бакр Сиддикъан тӀехьа элчане хьоьжуш бара, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш герга бара хьере хилла, холчу хӀитта. Абу Бакр Сиддикъ сацийна ишар йира, собаре хила, совца аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дийнахь тӀаьххьара велира, оцу дийнахь тӀаьххьара велира. И санна, тхуна цкъа а кхин тамашийна хӀума гина ма дац, элчан юьхь хьалла оха цуьнан тӀе латточу хенахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Анасина цкъа дина цхьа Ӏар доӀанаш. Цо цуьнан дина доӀанех ду: «اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له», аьлла. Я АллахӀ, цуьнан даьхний, доьзал лохьа, беркат дехьа цуьнан. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла шен пайхамаро дина долу доӀанна жоп делира. Анас бин Малик ансаршех уггар дукха даьхний долуш вара, уггар дукха доьзал болуш вара. Цуьнан доьзалшех, цуьнан доьзалли доьзалшех, 100 сов вовшах хеттира и дийна волуш. АллахӀ Дала шен дахарехь беркат динера цуьнан, 100 шарахь сов вехара и, ай, 100 шарахь, 103 шарахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Медине вогӀучу хенахь 10 шо хилла цуьнан, элчанна 10 шарахь гӀуллакх дина цо, элча лечу хенахь 20 шо хилла цуьнан, цул тӀаьхьа элчанна Ӏилма даржош 83 шарахь ваьхна. Анас бин Малик чӀогӀа сатуьйсуш вара элчан шафаӀате къематдийнахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо дукха алара, ша сатуьйсу къематдийнахь элчанна ша дуьхьал кхетта, цуьнга ала: «ХӀай Делан элча, хӀара хьуна гӀуллакх деш хилла волу хьан жима Анас ву хьуна». Анас бин Малик валар цамгар кхетта, цомгуш хиллачу хенахь цо шен чуьрачаьрга элира: «Суна дагатасалаш, суна дагадаийташ ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ», алара. Цул тӀаьхьа и ша баха бохуш велира. Цо весет динера элчан хилла йолу жима Ӏаса шецийний каш чу дӀайолла аьлла. Иза цуьнан агӀорна, кучана юккъе вахьийлира цара. Воккхаве войла Анаса, Анаса Дала, цуьнан аьхна хуьлийла АллахӀ Дала шена дина долу и дукха диканаш. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куьйга кӀелахь, цуьнан Ӏуьналла кӀелахь вехира и кхоччуш 10 шарахь. Шиннах кхоалгӀа вара и Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дийцаргахь. Абу ХӀурайра, Ӏабдуллах ибн Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла цуьнан, цуьнан нанна ГӀумайсана, бусалба динах, бусалба нахах, цаьршимма бинчу пайденна диканца бекхам бойла.